Нотариусӑн ӗҫӗ питӗ анлӑ. Вӑл мӑшӑрсем пӗрлехи пурлӑх пайне палӑртакан свидетельствӑсем парать, тӗрлӗ килӗшӳ документсен копийӗсен тӗрӗслӗхне, унта алӑ пуснин чӑнлӑхне тата ӗҫ хучӗсене пӗр чӗлхерен теприне куҫарнин шанчӑклӑхне ҫирӗплетет, вӗсене упрама йышӑнать. Республикӑра ҫак тытӑмра 50 ҫын тӑрӑшать. Чӑваш Енри нотариус палата 20 ҫул тултарнӑ ятпа вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Нотариус вӑл документсен саккунлӑхне ҫирӗплетекен юрист. Нотариусӑн патшалӑх тата общество, граждансем тата организацисем умӗнчи яваплӑхӗ питӗ пысӑк. Ҫак тивӗҫсене саккунпа ҫирӗплетнӗ, вӗсене пӑснишӗн вара айӑплав кӗтет. Ҫавӑнпа та нотариусӑн хӑйӗн ӗҫӗнче пысӑк профессиллӗ пулмалла, тӗрӗслӗхшӗн тӑмалла. Нотариусӑн пӗр хӑйне ҫеҫ шанса пӗлтернӗ информацие, документсен содержанине уҫҫӑн пӗлтерме ирӗк ҫук. Унӑн саккуна ҫирӗп пӑхӑнса ӗҫлемелле. Кун пек чухне ҫеҫ вӑл ҫирӗплетсе панӑ фактсем е ӗҫ пӗлтерӗшӗ тата тӗрӗс, терӗ Чӑваш Республикин Нотариус палатин президенчӗ Елизавета Соколова. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уяв ячӗпе саламланӑ май нотариус ӗҫченӗсем пурте хӑйсен тивӗҫӗсене яваплӑха туйса пурнӑҫланине пӗлтерчӗ. Кӑна ӗҫри кӑтартусем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ӗҫре палӑрнисене наградӑсем парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев.